Asibitari akarinde goromo tindwa okamwera thina cia au muti okiama ndimeraja batwa na beto saudimenti bathomete His Excellency the Governor na turingenda pilot ethithua ndene saudimenti dispensary cietu health centers cietu shomba kuda ciana gintu gitwa tele medicine bwanda wanto beto ibo kwenda toromba wetu anene batu na bo MCS wenzangu na antobeto ba saudimenti. Bwana Yesu asifiwe. Ibo gwele tuwe na ruwa tuwe na ngavana ibwega sana ngavana nonto bwa kujo kagita gaka kana gutegera ndayare yaku kona ni bwega weje saudimenti. Ngavana anto babo kuona ja ewiga gwegetwa saudimenti ni egwete ndeje okeja kugwata mbroku eta we saudimenti ngavana. I can promise you ukatha na miaka 12 kila kwenda toromba ngavana na arua kile flagship ciawe agategera saudimenti na ritho ria mwanya nonto kinya kile korea tax iti number 1 kinya kula ila toringa twena kologia kula kana ngavana iti namba kabo kwenda kinyaga githako la tuigwa namba 2 tuigwa namba mbio na ibwega ngavana nonto bakweja kuthikiria tongeria baba bati tutikwira manto ja maingi nonto ouwerwa ngogieto enene saudimenti twenda kuritanwa guchwa tegweta kuromba na ole to ago promise ngavana we will support you baba adikirete wero TV otuko iba igirwe nkiuga ngavana nawe kanya atoritire ngugi na ndauga akagagwa kithwana kwa namba 4 na mieri ena atoka mwaka ntobeto ngavana ojo gote budget ala implement ande tekwaja kwa media ko implement la to amukolokerie kuma nande antobeto ri ngombere gukamwa keuragwa teke kalagua ekalo mweria ekalo mwendere miru nega kamwe kina iro nyarwembo teoma kwa ngavana wetu toe mukaria kwa ali na mali itoko gwata na ntobeto tushoke tunento ba saudimenti tonywe na kamwe muntu kutigento atureterete kama uko mkono mtupu usitusumbue sisi si watu wa kusumbuliwa na siasa chiodheri. Tesa sawanto beto tokarie ni ndegoro yetu na tomekarie na tuende muntu lako getatea nikitu matuka motuma ne tutam nondo itukomea kaleta teo manto beto so tokarie ni kila tuena kio tokalekerie ni na ndinama motuma will deliver na MCS wenzangu itokoluma mwana metandao ne batu na minete ntokera hote utodidaya ambo ile iti injini iti tokala yanda kairea tokayaga ne torengera ne osaina motion ndoya kote na ojo lengeta totido atoke na auto kenete na arua so tu enangogera to nengerine katiba tolitaga na tolitaga kanye ne kenu na ndenda ko promise tu na ngaba no gotodikira ogotodikira kaigwe na tatokuga antobeto tukaboretera na tukaboretera through our elected MCAs no ntoni ntamba kwete go West mpambelia kuwe indetete ora kauga ne na ndie mo support na toitogetie interview go West kire motuma to wata ndete na MCAs babo. That is a very bad precedent na mucho yate na bwakuga bati iti wena mande where they should no na kuga yes where they should be yes kwa angretia kwa da ko implement na itobwekereta manto ja mainge mono ja mega no lende ibonete na naru angabana kete kobwera kwambaneria nawe kire budget yetu ite kwambaneria nawe na MCS tore to mukaretie no ntongogeto ne akomwera atire antobego jiba ugire barabara wa Kinyako iba kwenda sibitali ya Kinyako iba kwenda loje iba kwenda ndawa ileko kanangogeto nereko teu
tukarita na tukabukinyeria ntu betu ndirwa ni ou ngai abotharime na tukae na thiri ya Jesu. Ibwega sana mheshimiwa Makasi. Antobasa udhimenti mugeni. Weba bega salimieni. Ibwega sana mheshimiwa Gavana na mawaziri barato inabo our ACC na my colleagues na tongeria barato chemenye one akaguru na arua. Mwathano mwega amagita jonthe rero ya udhimenti. Na ndinkwigwi siasa to kwaria ya muno. Kana siasa no maendeleo. Kabietanagia tema. Na yeme Gavana ibwega muno ntubagwita tokeria ba Southimenti. Na yerekera ria Gavana na gwitana na arua. Na arenda kuthi cionthe. Twamwira mbere wita ugambia mwari wambagia ku mutonya kona gitabaga na ringa na Gavana na antobetu miaka eu ire tutwire twiringa covid na twendo ene ndene county ibone to tengo giciethere to cienderete mbatie gitare ukai mutumethero ari obotonete kwina inya change nyabwingo bonete tugeretie uritaka gugia hapa na pale tema nene ya kamata matuma ya muturi ugeka meo ugeka lisene wana kuruga akwe mtu batukuria kabati kujagua matuma ijawe mbura ya ulire nene ra kamata into era itakwa kawira reikia kwa mutu kawira na leo tuliona na kwa minde cia wali uga matuma ija kwa matuma ijawe kabati kukalia munda jo matuma ate akamatoja ranking yerere janerie na kwa busolve mbesa kura kunene na kutumira mbesa ke development kuma mweri jwana ora twathithiria tugwita assembly twaretere gintu gita kwa supplementary budget turomba change by ndete mbecha ke maendeleo cha kongana ikyo tu mutumari number 4 ndene Kenya nagwe Gavana number 1 ndene kwa contract ni eja no mapema tone sibitali igiakwa barabara igiakagwa na ila control by every Gavana number 1 mwana akagwata na ndemenya u agwete 80% mwana mwana ndo bango genje gago tulitira. Asanteni sana bunge na ndikurungi urari secretary general kya mageto kya Mbasi ale mokaria mato maboega mbura ya ure nene kamata mato mere takire DMK yure oni na ndeni acting secretary general kya makia Mbasi ndene Kenya ndege kula mato majau na wakiuga mato majau omwira mato majau tera kwao na mato maninga saura na ndenga bana ndenda okuromba intobiere bomwe bwena importance kire batu aja Southimenti manto ja bogeta nuje ntura okwira ankwira burango menya bo importance kire Southimenti na jarango menya bo ja importance kire Meru County manto ja ire bo ambere kule ntoba individuals basi tereta jage charo ora mwene Mount Kenya University ba Koni universities integrate government itself na the county government of Meru being a government kiranka uromba Gavana itu dwa county embere kuona a university kaguru eje bokuona aja is right for it twakara tukiuga tugetera university je adopt kaguru korokera itwara kwandikira Chuka University Gavana eja kujukia kaguru ethia branch bomenya universities are struggling. It's not going to work. The High Kaguru is the only profit making entity in Meru County. Do you know that?
Kaguru ni utonyeria Meru County profit ye 10 million shillings every year. Here, being a college, kwa utokeja kuona tukomba convert account owned university kondi Kaguru tukaito yacho yetu are an agricultural university ya to make ambassador as a county iga tukoleria market town yetu ira nene buru South Menti enkubu ya to manto bandi kwaja baba inge mono nega to mana betu nyabone skuru akue university araba komba gwita ankwara area Kaguru nonto nande ni otore egojibo menya batene nethero eraga nayo. So tando nyonkwe ni ankwaririo nto burangu kona boga tutethia kwa nande no twetho twena county owned university ire ariko ire aja waja ire ibo kumenya sheria yugite 30% ya tenders ya people with disability kana youth ekuru na youth na nto baina disability nyo munenkera tenda thai bara bingi batena mbese ekulita cia kulita tenda yu no nto ogo ekethango kunenkera tenda 5 million ubati gochwa million ijere tuna bank account etawa Meru Microfinance iturekeria group iji irombe mbesa without security cia goita county tenders no nto county batu iturekere twa kule mbesa through Meru Microfinance mbesa cieja oreo tukamba ugita cietu twagutigarira ugo profit yeku ugetwa gaukia mbesa ciaku asietera. That is the only way we are going to live to women and youth. Others to atora to kiuga, we are going to give you 30% of the MCA. What about ugwe mugore okarinde au ngakunengera tende 3 million yorita thai no kali kwa almost half of it kolita. So we can use the Meru Microfinance go carry the young people with disability na women on to baba nengeri 30% ya tenders, but I can promise you guteba bomba go access mbeche you. That way to can generate mbecha for this county na county na Meru yetu ikomba kwetho tuke revenue board mbese ira Meru revenue board ekodorania thai to gita mbese cia FIF ni around 400 million per year. Nuje meshare ngana ndo baba odoranagia mbesa na bakanjo bareja na mbesa cia cia matumizi per year almost the same amount. Kwa the amount that we use to sustain the department is the same amount that we collect. Kwa nyato kauga thai to borekera bokare irabu bokare thoko bokare nduka single business permit. The county cannot feel anything. No to either a zero sum gain. We must start thinking on how we can generate own source revenue. Tutulira gaduru out no to besira tulira ya choba tu nira to eja go national government. Ya serera ni antu nyabara bakalinde abale go county misale sere. Jada imbijo tole between July na mwaka thai no to budget ni tare with through. So we are having those challenges. So ngabana ngo to can address issues cha ku generate revenue by one starting a county owned university and those other ventures ira chumbo tetheria county kore ku generate mbecha gwikira tugekira mbecha twe county assembly kime oya ndi irankore acio ndauga nani no mwanka mbariria ndathukia au angi ngavana mutuma na nande naranda kwa magimo no akira kwa nande angare ono nya EMC bana baramwikirite pressure turenda to project yetu tuthira no uga mbere atonya wondi ni akejira aja gavana mutuma nendete antu baimenti mono na nato endete na nande tukambirio muri ungi ground ine na nande rake ja ground ine bibu ketherwo bureo project cia mwaka juu itumunenkerete butitherwo bureo at least ya wondi ni akarandi na baobwe bukamwira antu jaraja kwenda jadi tonde ne awon ya wondi bote mulingira kura antu beto boni ni na njala baba kuanga bana mutuma agatwa mu support 2027 iboya sana na murungu abutharime na abuthithia mantu ja mega. Thank you. Mutumantu ethinkia our DCC wa area security apparatus, my colleague MCAs, other leaders na atongeria ba South Menti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. South Menti hai. Ibwega unte aria muno. Uni angwiritwe na aru njuke kanya gaka ukaribisha mheshimiwa wetu governor no tupo ku create time akaugeje ali unge South Menti. Ibo mukaribisha kweli? Omuringire ni roka mimbigwe.
ibwega nguigwa bauga itutam kana bauga ata ngavana mutuma kakwegiuria kireo mheshimiwa ngavana tukuga ibwega antu baba kenete mheshimiwa ngavana nontuma ugatega these faces by the look of things antu baibagwiritwe kana tuma antu betu antu baba mheshimiwa ngavana they came here as early as 9:30 no twenkuone na wasiwasi antu baba tirite mheshimiwa ngavana you can lead from their faces kuona ni antu betu bakenete. So mheshimiwa ngavana ngakwira ujo no kwi nuje ntenda kwaria muno ende nande antu betu mbwire na arwinda neneire ndeta wakaru rira ringi na ndinda neneire nditwa kiaru. Bwana Yesu asifiwe. Na kira tumindaugo mheshimiwa ngavana ndaya sineje ukali today. This is where all the MCAs here were declared winners. So nago karia undaya sineje you are also a winner. Muringire nirwe kabwe na wasiwasi bwe. I want to take this opportunity kuthange mheshimiwa Alwaji na ugire uma stand ya Meru kana South Imenti. South Imenti mheshimiwa ngavana itukuendete na ngwashwe ngavana li waju kia gitigi no ntunicho na uomba kuona time no tina haraka gukarana antu baba no bathikiria mheshimiwa ngavana teshima riu twarie ni uma. So take your time, come any other time. South Imenti tuendete ageni na tutendete ageni yo mheshimiwa ngavana baturira tweja kuithiru assembly ntura irui mantu jau na no mwanka jauge antu baba ibo batweja gainya kana tu mantu betu ibo baturia turungame imara and the party South Imenti na Bogeta East. We are going to support you and we are behind you as you propel Meru to the next level. Muringire nirwe kabo anoka antu betu kabo kunoka na nukuona ati kwenyenya nukuona nchamba nukuona ngavana ni kijana ngavana ni nani kana boliona atia ngavana ni jenzi ngavana ni nani jenzi wao ndio wamesema ngavana sio mimi na tunakubali kantu kaugange ngavana ndene ya South Imenti no tutulea South Imenti na more particularly I'm honored to host some of the institutions ireikata across the South Imenti in general. The privilege mheshimiwa ngavana kwa MCA one of the institutions je mwenene mono yalirirwe daktari Jayo Kanyakine level 4 hospital na bo kuigwa Kanyakine level 4 mbio level 5 kwa ulingere ni ngavana rwe na ate anto beto boteko kana na tabo akira kabo tegweretu so mheshimiwa ngavana batu totesi asene na arua tukulete te aja kire baraba tugwata ira mashinani na ngavana. I want you to note this. Lakini the fraction nyeki nya 2%. The other leaders outside there ni urea tutumba kubeta bonde aja. So mheshimiwa ngavana antu baba tutaririte kana baba ria ba South Imenti ni urea nyombege akwa yakagwa na gikingi kimwe gikaringanirwa kingi kenda nyomba yomba mbio kenda nyomba thithiata erongama. Bwana Yesu asifiwe. Kangugura the other time you are coming here you see mammoth. Bwana Yesu asifiwe. Abota botemuiteka ngavana ndenda kugwashwa South Imenti yo waigwa baragia sauti yemwe and we are right behind you. Tulio support na mutuma ngavana wetu no wetu kuishwe to wetu kuishwera. Bwana Yesu asupport kwa yote na agworunga maja antu babeto ndenda kugwa baikena. Bwana Yesu asifiwe. Teka abato mwera bwe ans toralitire ngugi na
ajo nanto akarage turingaira individually akamburi aru ni abogeta isi kariata akaringira makazi ya muri ankwene buriugata jonekana ntura yetu na ngabana tukau support. It is your day na aru tutisiasa ene. We want to welcome you here the time ndene saudimenti karibu sana na ngabana antu baba no ntu ibagweretwe na ingwetikia bakauma. Thank you. We ngabana nundu tete kulaja. Bwana Yesu asifiwe. Mieri itantatu ira leo gwako kurali mushoi one term. Tema no kumo gotonya la inemi. Thank you ngabana. Nintaria muno ninkalita kibagi kana ngabana wetu kasi bila kele kasi bila nini ngabana antu basa udimenti ni antu alutingoge season ngabana tutonile fertilizer lebo wameonile nenkolomba ito tujiomelie fertilizer ejola ya kinyale goji mitungo nkobo na boge tanto beto bombe kodidi ata gendo kia biele ngabana ito menye kwe na nto batomba kuona mbeu akabwela ikwe kabula kale akwe kwe akatea kwe boka ya mbeu bote bua ito anto bai bashwele ka mbeu kambune wetu goji. Thank you ngabana unto nengomba waziri wetu waziri katango we metewe kwewe kaandwa na mbeu abokando na mikandamia na biu binge o nine ngwenda okuwae kathate thile mwero wejo ande nao ndio wende kana yo ondo neteto na ikathate thili makasi atona ikathate thili itena ngoge nogo. Thank you ndo nembije no skumeta tibeti yeto saulimenti ni amale jagana nkwene sub county na tibeti yao mitungu leo magate uma aboge tamongo bena yo ora mbije na ngoro ya umete skuma kabisa mwaka joyo kedira tuone tibeti egoji tewando bedo kenyonto ni chairman wa yote na ndina waziri digeria kidogo nto nigo mrosi okwa na ni chairman wa yote wone mbati utata hospitali yeto bwana yeto yeda wakagole nto wetaka ole toke wa kinyapana no odidi ata nindo monto no ya ito na ngaba no kodigeria na to na waziri yale pharmacist ito hospitali yeto odidi ata jone ndawa ni ngaba na ngao support otuko na mudanya onto nani anona andutire ni alaja to support ngaba na yeto era kuona na kumwembea. Thank you very much. Ngaya alime ngama na yeto alime atonge yeto alime sa na mwaka jojo ne kele nyamele nende kele milioni jele ya phase 2 na nengolomba ngama na kinyoga yeto kona kangi kele flagship umenye kinyage bwa tole tawegoki na mwale tawankwene ele olio la wambele tiana ka eta no wambele tiana ka peka goji yake kuona ni niko kameli niko kala kele tio muno leo ka u ko kirie to kigoji sasa
Na jamu kai, thank you very much. Ngangaya bodalima na to bodalima alalima kinyamo shuyo na myano. Asante. And all protocols observed. And tobeto mugeni kaire ibo kwere tuwe boko na ngabana nde monini mono ronga matu taki ronga matu kale ndi monene. Thank you. Kambu ke batu ngabana itogo kwere duge that we have in this county. Na batu na twaroga tole MCAs tugeta kira tuendaga ne peace na nkwere batu tuna a very good working relationship batu the MCAs na executive oni kore ntukondari ngeli dimo basta sio tuko from my want kamwana kagweta na bikibiki bera ba golifa waka nkobo tokweja nkobo kwa tueka akolingwa kwa tueka ari na carrot in the brain kwa uno mwanka agetira operation in a ICU twageria kwa tanara gweta kwa kerua twera ngirima kana jara tokwenda deposit oni dajo kerie dimo ba mugwanja ciae arambeteka ara through the arrangements toraga kamata toraga ikia Meru General kara operator and the boy survived. Eune kyo tuendaga ba tuthirikarira tukomba kuringira thimo tukaria nio twabera thina cie tubakageta atia bakaigua na mbwere for the few months I have no doubt in my mind that Twithinkia is taking us in the right direction. Gavana Ntobaba babate apus kento kera batende tano apus no kabata kuma bakalira ntije kaba kuona baire barato bakiumagara baro kuona na ndere bachianga ile jete aja kaba pere kin kugoro jete kubera na arua na Ntobaba ni tonga baba ibo baoro maka wakara kainge Meru County baba magari yale linge Meru County mainge Meru County jari magori ali baba marigo Kenya mzima jari magori tutueka facilitated tombe okuri tonga bweto nango chokeria nkaba nyinge bono bwa iborungu akwereto na mbere tokwera nonto ogwe watwere waziri wa agriculture gatangoge from this sub county linga bana no twa kutolika na twa mto wa kutomenyera na gatangoge ne mtazi kolege gatangoge aromba kura 2013 yonda oraga muno no komere unde jire kone mto mwega riwa ngarombete muganda mwari Nenga bana baje totena thina menyera ntu betu na nkwere the 12 disciples baba there are more than 12 disciples this team wetu team na nengwete kiona ba umaja moto umewaka sawa sawa na ntu betu tugakaria ntu ithinkia tukenda gutuika ntu bambo gita siasa kinya tore muthimira miaka ejera ni muthimirete ekorokete wondi ne kwa era twaruteri miaka ere na nuchu ne mpangenge are au ntukwengenda uya kiuga ngantu ithinkia ngakwimbia makai aibu sana kwake monene ne tito kwandikete imbia na jaimbe buru na agoge tesa sawa kwa utotena manteja mainge ngabana na imbi yoke ja wondi ne ciato kaugira kwa mbeo ne baba mbere orene twena programs mera ndiyo nde toroweta ne ngwete kiokeja orugore na etogwete kiasi tutatembea na wewe pokacha pati ntuithinkia okeria ni jarambone atane barale ne bakurure mbigwe gaka igeto gagwichwera gaka noro gacheza nako atajua sisi ni nani. Thank you.
Thank you. Wow. Thank you. Excellency Reverend Mutumanto Idhinkia, MCAs na South Menti Vuyi Ndema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Onbetago wa Reverend Komer Ward. Na ndiana ndo andi presentete Mheshimiwa Evans nonto aliome kidogo alikuwa kazi mzuri sana na iko ndo shokeria